الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дели сам осхолчан хамсы вежеви вежеви. Тахна шола до август дуин. Одина ха бусубна хакейкин бибезин буса. Вай бусул беша Ахмада годиен. Ахмад де гамбурге вай вошуа. Тахна чуах халу чуас. Шинна почки отказать де так. Издуат шишкай лазавждацин. Так. Донат ковялцин. 30 тысяч евро есть с донора за почек хаец. Да, 28 числа от тебя ты вменится. Нога с донора воеваешь, так вяло, что, инша Аллах, тебе еще почта от тебя уже с тебя хаец иса. Избахан дол, что она шала до августа, что вы не сайте, ох, язык хае, масса сынярка и хига, тебе еще из почек иц геологичного бахан дедезвай вежеви. Аллах вяз, хорошо, масса няна, Извой воши дуқ бусубнаха шин мол могучхана кахига бусубнаха годе дианлята кахига дик вошуэ цимош веша дуқ хакде годев Пеймар зюх дел санхун дел элчин Ман нафаса ан муминин курбатан мин курби дунья У дуньян балах сабал бусуб сагат ир дайбя улусак Халу бал дайбя улусак نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة قيمة دين أحبال قيمة دين أحيوز وخلونا بالغة دالة بالدة إيبا بطنخ والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه سيدوز والله شيلان غدجو سلاز شي بشا غملدو أحقا إزجوا حديث شان شي أهتو ملبول شو شيء أهتو بلش بس يقلص لش بشي الله بس خشون لا دي غايت ميت لجا أوديو أو أوديو ثاني إن شاء الله زي كيف جيتش خد دشون الله بس خشون ده البكت طولشون شنو بس قاشن دي زلمة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته